जतन खुलुमबाय खा फाइमानजाक फाइजाक जोंनि अनारेबल डेप्टी CEM EM एडुकेशन CEO MDC Honorable MDC Principal Officer Education Principal Hwnwi Academy all the teacher staff and student tini chung belai sal kaham sene historical day chung o historical day to mane bagai maha sini kaisa Hwnwi Annex Academy chung kholok mane sini boromganang EM education ni initiative by tani ke sini Hwnwi Academy wo belai our burden ngoi thangkha Nerojotno sai mana tini student ni teacher no Naharwi sung o jagao haine hai Hwnwi Annex makhloka teibu 5ta jagao 5ta location no sung Hwnwi Annex khloknani thangoi tongo tani ke chung quality education chini bagoi belai khe nango chini dofani bagoi tini ang student rokno sanani musugo जों chini future no sanani bagoi nirokni sakbो जों teibo hard work khlaioi जों education no जों sakthani nangnai lekha porinani nangnai nirokni life ni bagoi nirokni career ni bagoi nirokbo kaham khe saktharoi financial lo chini Hwnwi Academy ni Teichini di prasad dofani mokhang sungronani bagoi nirokni sakthar mung tongnani nangnai ebong parents rok tei teacher rok chini je Hwnwi Academy ni staff rok borok haine Hwnwi kaisa model school ngoi thangkha boi jotono o Hwnwi no Naharwi tongo sara Tripura ni school especially hasal ni Gondasara Onokoti nini South district ni je sogya bikra hairongno जों bwskango preference roi a jagao chini Hwnwi Academy khomlongo जों boroni bhabishot no sananani bagoi जों initiative nai tongo nirokni sohojogita bai nirokni saktharmung bai financial chini Hwnwi Academy no जों teibo kwchung khlaioi tisalai ni nangnai omo chini staff tei student rokni bagoi contribution belai kaham nai nangnai tini je o jaga Hwnwi Annex kholok rok khainke paiya chini staff rok bahaino tini जों teacher recruitment tutor recruitment khainani thang tongo borok phaikhainke chini faculty jotesto hamoi thangnai जों asa khlaio financial chini Hwnwi no जों jotoni se best chini ADC ni school sananani bagoi chakthari tongo omo जों after success nai jodi chini staff tongnai oroni teaching staff tongnai student tongnai jotono palbaksa khlaiwi kha kopor khlaiwi bwskang ago khainke afro sombhob nai tini ang kobang salia jotono asune sarani mosugo chini Hwnwi Academy je tabo 26 year running solai tongmani जों o 26 year ni je yapri semani no जों bwskang financial bo kaham ni saitei bo kaham mung khlainani dige जों yapri selainani nangnai chini ADC administration bo haine je nangmani जों sakthari tongnai saktharnai chini student rok bo haine jate competition je jagangnai a jagao जों competition nogoi bini sai korongko nani bagoi जों ma saktharlainai tini student rok ni uporsi sob kichu nirok student rok kaham khlaiwi porewi financial nirok ni career tei dofani bagoi samung kaham tangnani bagoi yapri basenai hambai jotono khulumbai kha